chung hinkhua a bei tak le, ka Lal Jesu'n ei hung pui ta'n tin, van dum khêl lam van khawpi nuam ah, kei lengte ding ka gual ngai ching tawh. Thina khêl ah khawpi pani. Ziaktu: Upa Lutinthang Vaiphei. Elena-te insung. Chavang ni no hung suak eng sing seng chun, Elena-te in maitual chu a hung khaw eng sing seng a, a inkuan un beidon mêl leh lungkham mêl pu chiat ah a um zing lai un, news hawmtu chu kingang deu tak in a hung tai lût a, lekha pêk khat nusia in a taimang kit ngal a. Elena inle thabei ma ma kawm in a zuk la a vak et leh, mi zosia'n a ngâk la ma ma ziang uh examna result a la hi ta. A nu chun, Bawinu, bawinu, bang lekha a hem? a han tia. Elena in, Nu, ka result uh a hung suak ta, first division in ka pass hi, a hun tia. A nu chun, Bawinu, tun vang hun sawt tak ah pat ka la ngâk la ma ma ziang, la chung ah bang gual kipâkna ka mu dia aw ti ka la ngaituanate chu tuni hin a guitung tâk ziak in ka kipâk tak zet hi. Tun vang insung buaina tamtak i tuakteu chu hemil in nuam tak in ka hinkhua mang thei ta'ng ka, ti in kipâk thu a gen zaw in, insung ah lût in kipâkna thak tamtak tawh zingkâl an chu lim tak in a nekhawm tau. Zingkâl vaihâmsan tuam in a pa chu awl in scooter in in lam chu a hung zuan a. A zi chun, Lianpupa, la hung vai geina mai zen e, i nau chu la bang la hung law tam? ti in thingpi thâl in lamtuana a bawl zaw in, Ginlawm chun, Ka he ta puai, Lianpunu, i insung uh hi bang gual ah khawsa to zel ding i hi diam uh? Lianpu lah police ah pat in bail theilo dingin thukhentu in thusua a la bawl ta. Suangkul chu a va tan tei chu ngai ding ahi ta ahi. A leh Lianpupa, bang gual gitlona bep ahi a hem? I chapa sukkhial bawlkhial a la nei chu kua kingaw ding ahi tam? A pa chu lungna in, Maw hileh nu maw de kom, cha leh nau kaitua lo ah mawk tha thawt, ti in a hânkhum ta. A zi chun, A kei bep maw le hi thei ziang sam ding ahi hem? Zi leh cha enkol lo pawsalte insung chu a khuti sek mawng hilo a hem? ti in a dawnhu ta. A zi chun, A leh, i chapa chun bang pen mawng mawng le sukhial ahi a hem? Lianpunu, i chapa gitlonate chu tulai a mi'n a gen huai huai uh leh a lau pen uh number 4 tite, gûkchâk, zudawn, mi suam leh bawlthei tin cheng ahi mai hi. A leh, Lianpupa, la tha le chawl intin, i kingaw tua tua ei leh, a kikhêl hita chu an ne phot inla, ti'n awl in, lunggel thak mai hi ti, ti in an a nêksak ta. Ginlawm in an a nêk zing lai in a zi chun, Lianpupa, insung haksatna i tuak zing lai in, i chanunu inle a exam kha result a hung suak a, first division in a pass a, a ban bang gual in zopsak ding i hem? A hung pass it thei leh kipâk a um zing chu la. A ban college hoi tak in kai to intin, nungâk khat ahina chu officer ma khat tawh hung kichêng intin uh, nuam tak in a hinkhua uh hung mang thei leu ti ah holimna a nei zing lai un sûn chawldam hun hung tung in a chawldam tau. Pâkcha huan ah. Elena chu a pa pâkcha huan lei lai ah chun ni tum zual in awl awl in a hang vâk vel a. Pâkcha chi chuam chuam, khuaimu leh khuaivate'n kipâk tak ah a chawpteu chu a ban in a en vel a. Zia chun lunggêlna thuk tak hun nei in a mitthi a hung pawt ta. Zia tak ah hin ka pa'n pâkcha hoi tak tak dan leh hung pul kawm ziang ding phu in khuai leh vachate'n chawl hun neilo in a chawp zing u. Ziate zosia sâng ah hin kei chu ka pa pâkcha phu lak lak ah lul pen chu hi ding ka hi. Maleh, ngailai siang ah mêl mu in a um pua, ti ah puaknatna lian tak nei ah a um zing lai in, pâkcha lei lai ah khuaimute, khuaivate chu a hung lengdok lai lai ua, bangziak ah chuti lawm ah ziate chu hung khuti ziang ahiu em ti ah awl ah a vak dâkdaw leh, damsung ah hinkhua matpi ding ah a la têl Lalbawi a la hi ta. Elena le zakcha mêl tak in a kun suk a, nui hiau gêl in pâkcha huan ah huiva leh chungleng vachate tawh kipêltua lak lak in, damsung khankhua ding gêlkhawm in, suang lianpi chung in kitung in a holim khawm tau. Hui thiang hung hang hiu hiau nuai ah chun holimna a pan tau a. Elena, tuni hin la kiang in thu pani hiat ka nuam a, lei gen thei diam? Gen thei e, U Lalbawi, bang thu em? La hiatnop panite chu ei dong ta'n la. Kiphalam lo kei in hung dong mai ing ka aw leh. Hi e a leh, Elena, tu'hin nang chu lekha thiam khat la hung hi ta, mithiam miching tamtak inle la siang hun zuan nuam ta'n tiu in, zia tiang ah chun kei â dingin la ginum zo na diam? U Lalbawi, zia thu chu i hun tamtak in ka hun gen ta kha la, i kichutna suangpi hi la hat thei tawp in vak mêk ti leh la mêk nêm zo em? Elena, zia suangpi hi khawvel ah kuan mêk nêm zo ding ahi a hem? A leh U Lalbawi, ka ginumna le zia gual chu ahi. Zachâk mêl tak in, Elena, thu khat hung dong kik nalai ing ka aw. Tu'hin kei chu IAS exam dingin gam chuam ah hun bangchan a hem chu va um mang ding ka hi ta. Ka umlo sung in lei hung he zing na diam? U Lalbawi, en in, i chung ah vandum khi la mu lai sia chu hun hemil lo ding ka hi, ti hi ei hung hiatpiak zing ta'n aw. A leh U Lalbawi, ken le thu pani ma ka hung dong nuam hi, lei gen thei diam? Thei e, Elena, nang â dingin ka hinna tiang le ka phal ahi, ti hi tam veipi ka hung gen hi talo a hem? A leh hung gen mai ing ka aw, ngaisiat in vang ei ngaipiak kin. Tu'hin nang chu hun chawm khat zo leh sâp leh leng hung kai pai ding la hi ta. Ziaphat chuleh la kibatpi a thiam a ching a hoi a pha hung mu ta'n la tin. Zia tiam ah âng ah chun lei phatsan diam leh? Elena, ngai in, tuisuagiat a tuite khu a luang kang ui ti la he kha ngai em? U Lalbawi, ka he kha ngai puai. Zia gual chu ahi la kiang ah ka dinmun chu ka damsung in hun phatsan ngailo ding ka hi. Kawlengte chu a hoi ma ma ziang a. Elena chun Lalbawi lam chu awl in hung en phei a, Thu khat dong nalai ing ka aw, a hun tia. Gen in, gen in. Zachâk ding bangma a um puai. U Lalbawi, kei chu lei hiat tâk gual in mi gual ah thiam zo leh ching zo ka hi pua. Ziak ah chun i nu leh pa doisakna chang talo leng, gentheina tawpkhawk in lei koi mai diam leh? Elena, ka nu leh pa ei hingtu chu ka za ma ma a, a thu uh le ka la mat zing chu ahi. Maleh lungsiatna lampi ah hin kei doi chu ka nu leh pa doi ahi, ti hi he zing ta'n aw, ti nuam tak ah holimna a nei zing lai un, kuama ngâk chuam lo hun chu a la chia zel in khua chun thim lam a manaw ta. Zu leh vate'n le siang zotna lam zai lel in kikhela ma ma kawm in khenna thim thu a lel tau. College admitna. Hun hung chia zel in Elena college admit hun chu a hung tung pai ta. Ethawi khawpi sung ah college hoi pen pen leh minthang pen pen St. John College ah chun admit bawl dingin a gual ngai ma ma Niangnu tawh a chia tau a. Lampi a chia zing lai ua chun Elena hoinate chu etchim lo pâkcha gual in Ethawi khawpi ah bazar kai dingna tiang inle a mai uh chu a hei tei chiat ua, teksepu teksepi tiang inle a en nuam uh ahi. Admit bawltu clerk chun, Elena, tuni hin admit hung bawl thei pua'ng ka, zia college hi Christiante â ahi. a kai ding phot chun Christianity certificate a hung chawi uh ngai ahi. Zing leh hung chawi inla, ziaphat chuleh admit bawl mai hi ti, ti in a sawl kik a. Elena chu in tung kik in thil umdante chu a nu leh pa kiang ah gen in a hetsak ta. A pa chu a lungna ma ma ziang a, Christian hina certificate ti khel khel college ah nêk ding a tiu a hem? A nu chun, Elena, chia inla kochuam upate kiang in va la ta'n, ti in a sawl ta. Thuphalo se in Elena inle Christian hina certificate chu va la in college chu admit a va bawl tai. Thiamna khawpi ah. Thiamna khawpi sung chu electric mei vâk a eng tawl sing seng a, mi zosia chu amau amau nasepna mun ah kipat kile kik in a in lamteu a zuan sau sau chiat tau a. Lalbawi le hotel veranda a pat chun lungleng ma ma in khua chu a han thil zing a. Lungleng tak ah a um zing lai in, Elena bang gual ah a khawsa dia aw ti ngaitua ah a um zing lai in, khawpi sung chu a hung thim ta chut mai a. Ziaphat ah chun insung ah lût in khawnval neu de in a hepi Elena ding lekhathot a zik pan ta. Tu hinlai damsung ding ah kinepna, Miss Elena. Nang vang leh Pathian mapuina ziak in ka examna ding mun chu tung in dam tak in lekha sim chu pan thei in ka um ta. Nangma ngei le dam tak ah la khawsak zel ding chu ka hun gingcha ahi. Chun aw Elena, ka chia ni khan la mêl tai tak maite chu muma lam ka hinna hin a hun ngaitua ma ma a, maleh aw hun in ei phal ta pua. Maleh ka mittha in la mêl tai tak chu muma lam in lunggêlna neilo rêl chung in ka chuang ta, mitphet kâl khat cha le ka hun hemil ngai puai ti hi ei hung hiatpiak ta'n aw. Nungak hoi leh pha tam takte ka va mu phat tak leh nang ka hun ngainate hi a sâng diak sek a, i kitepna suangpite kha le a pangai ah a um zing ka gingcha ahi. Lungsiatna zuau ngailo, lungsiatna chu nang dingin ka vop tup zing ahi ti hi a la he zing ta'n aw. Hun genna lai ing ka, Elena, tangval kei sâng ah thiam zaw, hoi zaw, pha zawte, singlai ah a hung len niu leh chung ah van dum khi a pangai in a um zing a, lungsiatna tuisuagiat le a luangkang diak nai puai ti hi la la het zing chun ka examna dingte hile hung lawting ngei ing ka tin, chuleh i damsung nite hile kipâkna leh nuina'n mang zo ngei ding i hi ti hi hemil puai ti aw. La kiang ah thugen hi gen chimlo ding ka hi ziakin, gen ding tampi nusia in chan hin chawl phot ta'ng ka. Chibai leh mangpha hoi pen pen, i kimutua kik masia â dingin ka hun thot hi. Keima nang ding ah ginum zing, Lalbawi. Thiamna khawpi. Lekhathot chu zik zo in lupna chung ah chun thanopna tawh chawl in a imutsan ta. Zingkhua chu bai tak in a hung vâk pai ta. Post ah chia man tei ding ah lekhathot chu va khia in a coaching mun lam chu a zuan ta. Vaiphei tawng suan.